Scripture reading sethu sanamhlanje sisifumana kuMalachi chapter 3 verse 10. Bring the full tithe into the storehouse, that there may be food in my house, and thereby put me to the test, says the Lord of hosts. If I will not open the window of heaven for you and pour down for you a blessing until there is no more water. I-quotation kaMama Ellen G. White kuMalachi chapter 3 verse 10. Bible commentary volume 4 ibhalwe ngo-14 February 1905. Ithi xa ifundeka, a message still bending, duty is duty and should be performed for its own sake, but the Lord has compassion upon us in our fallen condition and accompanies us. These commands with promises. He calls upon his people to prove him, that he will reward obedience with the richest blessings. Amen. Amen. Ngicela ibandla sikuqoqo lithandaza. Thixo samandla mthombo wolwazi, siyakuthandaza mawube nathi namhla senze sikhole, sinyaniseke, sibe nothando, sikhaliphe, sizama ubanjengawe. Xa ubuya sikudumise ngonaphakade, ngaye uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. All right. With Jesus in the vessel, you can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Jesus in the vessel, you can smile at the storm. As we are sailing with Jesus in the vessel, you can smile at the storm, smile at the storm. You can smile. With Jesus in the vessel, you can smile at the storm. As we are sailing, so again, we are sailing home, sailing home, sailing home, sailing home, sailing home. With in the vessel, you can smile at the storm. As we are sailing home. With in the vessel, you can smile, and you can smile, you can smile. With in the vessel, you can smile, and the storm as we are sailing, so they're sailing, sailing, sailing. We are sailing, with in the vessel, you can smile, and
home with you can smile at the storm. You can smile. You can smile with you can smile at the storm as we song and home. Sailing home in the boat. You can smile at the storm as we are sailing home with you can and the storm you can and the storm with you can and the storm as we are sailing. Let's sail home. Oh, sail. Oh, sail. As the boat is in with you can and the storm as we are sailing home with you can and with you can and as we are sailing. Last time sail home. Your boat is standing still without sink. It's gathering water with you can and as we are sailing home. We are marching over to Jerusalem. We are marching over to Jerusalem. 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 March with us, please. Let's join one minute. Salem, Jerusalem. Oh, we are marching over. We are over to Jerusalem. Marching to Jerusalem. We are marching over to Jerusalem, the promised land. God is good. So I would ask uLilita to come forward ukuyamkela indwendwe esizameleyo today. I greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Our scripture reading is on Matthew 25, verse 35. For I was hungry, and you gave me something to eat. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you invited me in. NgesiXhosa ithi kuba ndalamba nandipha ukudla, ndanxanwa nandiseza ndandingowasemzini nandingenisa endlwini. This Bible verse highlights that welcoming a stranger is equivalent to welcoming Christ. Amen. Bengizocela ungihlabelela sihlabelele. Bengicela i-visitors esiphaka.
So pass it on, so pass it on. Haga umuntu, hagi ndwendwe. So pass it on, so pass it on, so pass it on to everyone. So pass it on to everyone. So pass it on, so pass it on to everyone. So pass it on, so pass it on, so pass it on. Bye bye, huggy, testament. So pass it on to everyone. So pass it on, so pass it on to everyone. So pass it, huggy, testament. Sit on to, so pass it on, so pass it on to everyone. So pass it on to everyone. 'Tis you, 'tis me, 'tis us that makes the world. 'Tis you, 'tis me, 'tis us that makes the. 'Tis you, 'tis me. 'Tis us that makes the world go round. 'Tis us that makes the world go round. 'Tis love, 'tis love, 'tis love that makes the world go round. 'Tis love, 'tis love, 'tis love that makes the. 'Tis love, 'tis love, 'tis love that makes the world go round. It is indeed. I would like to announce the panel apha phambili. Nizosamkela ngo-Ameno 1. On my far left, we have Usiba. Ngicela siphakame. Next to Usiba, we have Uanga. Ngicela angaphakame. Lo thethayo ngu-Unam Antonio Matanga. In between me no Anga, sinomfundisi uPeter. Ngicela umfundisi uPeter phakame. Yithini ibandla ngathi? Cela phansi. Lesicela i-CHM choir ize ngaphambili. Sizophakamisa umshumayeli. Singabahamba yothina kulomhlaba siyekhaya ezulwini. Singabahamba yothina kulomhlaba siyekhaya sithi hale, sithi hale, sithi hallelujah, hallelujah. Oh, sithi hale, sithi hale, sithi hale, hallelujah. Alright guys, sililele uyipractice ngale ngoma le. But ukuba nina ningafana abantu abadala, nifunda ngoku nizawuyenza, ne? Kangena neyami siba na problem seriously. Yophakamisa mna anyway so nobinjani mnandi. So jongani ithi ne, stand up and shout if you love my Jesus. Mamela ho, stand and shout ne. Stand up and shout if you love my Jesus. Sit down and whisper if you love my Lord. I want to know, I want to know if you love my Lord. So stand up, Jesus. Sit down for Lord. You have it? Unaiki, Nio, natoka iki sifani. Nivi?
Guys, stand up and shout. Stand up. So stand up and shout. Sit down and whisper. If you love my Lord, shout. If you love my Jesus. Are we ready? Remember the guys. Let's shout. Ready? Okay. 2. Guys, once again, get my saying here. Stand up and shout if you love my Jesus. Stand up and whisper if you love my Lord. I want to know if you love my Lord. See what I'm doing? Yeah. 1, 2, 1, 2, go. Stand up and shout. Shout, guys. Stand up and shout. Stand up and shout if you love my Jesus. Stand up and whisper if you love my Lord. Yeah. I want to know if you love. Is it ready next? See what I'm doing? Okay. 1, 2, 1, 2, 3. Stand up and shout if you love my Jesus. Ibandla. Amen. Umntu akawufumela ngomoya emveni kwengoma eshushu kangaka. Hayi makayenza. Thank you so much. Ibiyo phakamisana. Nakubani ufuna ndifunela incwadi kaYohane 15 verse 5. Yohane 15 verse 5. Verse 5 kha. 15 verse 5. Ncwadi kaYohane sahluko seseshumeli lesihlanu uvesi 5 ofundeka ngohlobo. Umdiliya ndim, nina ningamasele. Lowo uhleli kum, ndibe mna ndihleli kuye, yena uthwala isiqhamo esininzi ngokuba ningekum aninakwenza. Inkosi sikele ufunda kwezikalo naphakade. Amen. All right, let's manage abantwana bam. Ithi uthi uYesu ungumdiliya, thina singamasele. Singekho kuye asinakwenza. Ngamanye amazwi, uYesu ngumthi, isiqu, the stem, the body, and then thina sibe branches. Ndiyavakala ne? So ubana ngaba senza ngolhlobo. Can you do this one? So lo mzimba ngani? Yes. Ingabe zimbake ngoku? Sithi. Siyabona ne? So uthi ke ngoku onke amasele angezi kakuhle uyabasusa. Ne? Uyabasusa. Kodwa ayenza kakuhle awaprune njekakuhle wona. Amanye cut off, amanye ke ngowaprune kakuhle ukuzalisa isiqhamo kakhulu. Nansi indawo emandi le ndawo ithi ningekho kum aninakwenza. Yebo lesinayo. Ningekho kum aninakwenza. Befuna sibambele lapho. Ningekho kum aninawuthini? Aninakwenza. So umsebenzi wami ke ukuthatha nje le verse ngesibona abana ngaba ithethe ukuthini so that xa siphumayo siyazi into yobana ngaba iBhayibhile iyasibonisa kakuhle into yoba singekho kum banukumngane banukum uYesu. So ningekho kum uthi uYesu aninakwenza ngobani ani sithi exactly. So singekho kum uYesu thina asinakwenza nto. Sibambile guys? All right.
uphazamisile. Imanzi ne? Into nonondithatha xa imanzi kane. Ikhulule. Into mandiyenze ngani dry shirt yakho. Ngoba nditshani ngoku? Imanzi ngoku. Friend dry kuzoba njani? Kuzokoma. Manje yadraya nje kutheni ngarayi. Yeah? You also remember. Okay. The plug in the book, open it in work. I will put it in. Bring it in. Oh. Here's that one guy. Now, here's that table. It's triangle. It's in a good. See, bang, next. See, in the see, bang. Kalau dia dah sudah aman sih, ini maka orang asal. Kau sampai kau semua kan? Kita tahu kan? Ini saya sampai kau. Nak kau? Domi suai dot tersenang. Domi suai dot. Mamelah siapa mengebu? Mamelah mengebu. Ningekho kum aninakwenza le draya nanti ikhona phakathi draya yongoku indilayithi kanti draya ayithini ayisebenzi kodwa le draya ngiyibona mos iyasebenza ngithi jonga nebrand yakhona Safeway uduru Safeway akafani nedraya nje kusombani iyafana lesina Wanoba ingaya ka-Safeway lele dryer. Uba ayikonethwanga ayithibe tunani asebenzi. So ukuze le dryer ikwazi ukusebenza kufuneka ikonethwe pikanene embaneni. Noba ingantsha, noba ingaduru, noba ingathengwa kwa-OK, noba ingathengwa kwa-Game, noba ingathengwa kwa-Shoprite. Ayibalulekanga indawo ethengwa phi kuyo. Ayibalulekanga nantoni negama layo. Ukuba ayiplagwanga embaneni ayithinkanene ayisebenzi. Ukuze ikwazi ukusebenza le dryer indomise ngoba ndisichithele ngamanzi kufuneka siplage kanene embaneni. Uthi uYesu mna ndingumbane nina niyidraya. Pasifide uthi uYesu mna ndingumbane nina niyidraya. Ningekho embaneni aninawudraya. So ukuze sikwazi ukudraya kufuneka sihlale pikanene noba yeyakabani. Uba ayikho sembaneni ayithini noba yimalini. Uba ayikho sembaneni ayithini nayiphini idraya namphini umntana noba uhlala endlini enkulu noba uhlala endlini encinci noba uza ngenyawo noba uza ngemoto noba ufunde etawuni noba ufunde elokishini wonke umntana ongekho kum akanakwenza. Akanakuthini? Ngoba ukuze idraya ikwazi ukusebenza kufuneka iplagwe pikanene. Bantwana bam, uba asikho kuYesu noba siphuma kweliphi ikhaya kubazali abanjani, kodwa funeka sikhumbule into enye as basikhula njengabantwana. Remember sithi we belong to Jesus. Uba siyithetha ngomlomo singekho kuye asinawuthini asinakwenza nto. Kuphela xa idraya ipikanene isembaneni naso yawuphuma embaneni
Anindiva. Idraya yakungena embaneni. Idraya yakuphuma embaneni. Ayisebenzi. Nathi nje nabantwana ukuze sikwazi ukuphumelela, sikwazi usebenza, kufuneka siplagwethe kanene. Ubani kanene? NoYesu. Kufuneka sihlele bani? Kuye. Singekho kuye sifana nale dry iduru. Iduru nje ayisebenzi. So xa sipha emakhaya ngoku nabanye abazayo kugeyini xana bedraya kufuneka ukuthi imamamela mntasenixelele thina siyafana nale draya. Le draya iyafana ngeyesu. Xa ingekho embaneni ayisebenzi. Hlala embaneni. Hlala phi? Ebajongabelana xa sibana ngokemola ungathi umfundisi xa mbonayo xa sibana emola uthi hayi hlala embaneni. Wena xa sidibana emola ngosithi xa sikusalayo hayi hlala phi? Embaneni. Ngoba mna andimazi umntu ondibulisa ngolo hlobo mna. Umntu endimaziyo nondaziyo uzawuthi hayi hlala embaneni. Ngoba singekho embaneni asinakwenza. Sithi xa sifulisana imali ezinani hayi hlala embaneni. Ngoba abantu abangekho embaneni abasebenzi. NgoKristu inkosi yethu. Amen. Kumnandi ukuthenga uYesu, kukholwa izwi lakhe, nokukwazi ukuthi ke itsho njalo inkosi. Yesu, Yesu, Yesu ndiyathanda, sendimhlomile yena Yesu, Yesu yibubula ndipeholofelena. Ithini bana ngokufundisa? Indeed, funeka ehlale embaneni. Okanye ayizosebenzi litho. Uthola balaba ayizo-announce izaziso. Uthola ba-adventure parents ziyacelwa ekufeni kokushumayeli. That's all. And ngizocela sikhile icelo lethu kunumber 8 yokuqala lokugqibela. Sicele umfundisi asithandazele. Mfundisi Swarts. Xa icilongo likhanda nexesha selidlule, wafika usuku olunjalo. Abasindiswayo behlanganisela kwelozwe, belizwa phezulu ndakuba khona. Masiyisebenzele inkosi
bakhona xa sebe izwa phezulu xa sebe izwa phezulu xa sebe izwa phezulu izwa phezulu bakhona. Masithandazeni. Hello, Jesus. Thank you for coming around and visiting us today. We felt your wave of electricity going through us. Sakubona ukubaluleka kokuhlala embaneni. We are promising you, Father, sizawuhlala embaneni. Nangoku naxa sibona umfura omsebenzisele ngendlela ekhethekileyo ephakamileyo, sizawutsho nakuye xa sibona, hello mfura, hlala embaneni. Nathi sihlele embaneni. Enkosi mzali wethu, sisikelele sonke ngabantu xa siza kugoduka. Nkosi, umbane wakho uhlala uhleli kuthi. UKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Number 20. Vuka khuthala moya wakho ela phambili batsho njalo ezulwini naso isithaba lelizwile likaThixo elikumizayo umvuzo uwokhuthele omaninzima maninzi ke